Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi dengan saya ZMV. ZMV. Oke, hari ini saya dapat orderan ini ya, inDrive ya guys. Ini mau menuju ke lokasi penjemputan ya guys. Kayaknya kelewatan kita guys. Kelewatan guys. Oh, lorong sebelah guys. Ini guys, lorong guys. Ini nggak tahu ya guys, kenapa ya, orderan inDrive makin hari kayaknya makin berkurang ya. Ini dalam seminggu ini baru berapa kali ya? Ini yang kedua kali ya. Nggak tahu kenapa ya guys. Salah lorong nggak ini guys? Salah lorong terus nih guys. Ini mapnya kadang nggak jelas nih guys. Lorong ini guys kayaknya. Oh, bener guys. Sini guys, lorong ini. Semoga aja bener guys. Salah lagi guys. Depan jalan guys. Ini mana ya mapnya? Oh, ini guys, kayak yang hijau ini bukan ya? Sini. Oh, itu guys. Itu dia guys. Itu masuk belakang kan? Oh. Iya dia. Boleh nitip, Kak? Ya. Duduknya miring, tak apa-apa, ya? Tak apa-apa. Ya. Yang situ, yang sebelah belakang dia. Iyo. Heeh. Soalnyo dio ni yang apo, bedeng itu kan dio agak ke dalam kan. Heeh, jadi oleh map tu hitungnyo lewat dari belakang. Iyo. Heeh, ke belakang dio. Kalau ini kasih catatan be, Mbak, di depan lah itu. Oh, jadi lemak kan driver misalnya kan. Pas dicek jangan masuk lorong, ngomongi di pinggir jalan tu lah, di depan. Lah mulai masuk galo UIN ni, Mbak? Lah masuk galo UIN ni? Mulai bae kemaren, eh? Iyo. Semesteran bulan berapo? 6 apo? Semesteran kek bulan 6 apo bulan berapo? Oh iyo, semasterannyo mulai tanggal berapo, bulan berapo? Ah, agek. Oh, belum, eh? Oh. Iya, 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 iya. Oh iya, sudah. Wajar bae dak pulo ngagui lagi jadi. Iyo. Ngagui dosen tu lah. Bolak-balik. Belum jadi sidang ya, Mbak? Oh, baru nak daftar ya? Oh. Oh, berarti skripsi lah ACC galo ya? Iyo ya. Kalau yang jus itu sudah itu, Mbak? Yang berapa? 30 ini ya? Jus 30 itu sudah apa dia? Yang ado apa, ngapal ya, jus 30 itu ya? Oh. Oh, kiro jus 30 ya. Sudah berarti ini, Mbak? Tidak ya? Oh, pas sidang itu ya? Oh. Kiro syarat nak biar pacak sidang itu. Iyo. Iyo, sudah fokus kito tu kan. Fokus di sidang, fokus tim. Jadi dak pulo banyak nian kemano-mano kan. Kalu dari semester itu, ai, dak terpikir kadang, dak terapal pasti. Banyak soalnyo mata kuliah tu. Kalu sekarang lah fokus pacak kan. Jurusan apo sini, Mbak? BPI ya? Berarti pembimbingnyo lemak galo berarti ya? Iyo, ado bimbing kan, kadang bimbing satu, kadang bimbing duo tu beda-beda kan? Iyo, iyo. Iyo. Iyo, biaso mak itu. Kadang di apo, bimbing pertamo memang ya. Soalnyo kadang kalu kito dari duo ke satu, kayak yang satu itu kadang, nah, ado lagi pasti kayak yang kurang. Lemak satu dulu, jadi yang duo tu melok ya sudah. Sudah. Jadi judulnyo apo dio tu? PMO. Oh. Jadi di ini ya, make metode apo tu? Ado metodenyo tu kan? Heeh. Kalu sekarang kan make metode lo kan? Kagek penguji, kagek ini, kagek duo ikok penguji paling ya. Iyo. Samo bae tu penguji kagek. Yang dosen bimbing itu jadi penguji mahasiswa lain jugo paling. Iyolah. Mereka kan saling tanyo lah siapo ini dio, siapo bimbingan dio, siapo yang pengujinyo, samo-samo dio tu lah. Dengar lagi kagek, nah ini pulo itu. Wisuda rame lagi situ kagek. Ngapo dak wisuda di ini bae kampus B? Padahal besak kampus B. Nah, iyo, jadi susah kan. Kadang di kampus ini nih apo, ani kan, woi, macet langsung kan. Iyo. Nah, iyo, luas kan di situ kan. Lemak pulo kan. Mogol anak mawak bis, seralah mawak bis-bis itu. Kalu ini, woi, macet nian kalu mulai wisuda, eh. Woi, parah nian macetnyo tu. Belum nak masuk ke UIN-nyo itu kan, mobil galo. Iyo. Iyo, bener, masih, heeh. Ado kadang siannyo tu budak itu kan, budak cowok kan, dio kan ini kan. Nah, nak mano je ni? Nak wisuda, aduh, puyeng. Mak mesen ini dio kan, mesen ini Gojek, nah, ngapo je? Jadi dio dak tahu ya apo, dak katek datang kali kan. Jadi dio mawak tas, dio mawak toganyo masuk dalam tas galo. Make baju biaso dio kan, make apo? Yo, make baju, apo namonyo itu, Pak? Kemeja itu kan dio kan. Nah, pas sampe sano baru dio pake. Oh, sian jugo nengok dio ni. Dak katek caknyo ini dio, yang nak melok wisuda kan dio kan. Loh, ya ngapo make ini bae, ngojek bae jago situ. Datang galo, eh? Iyo, eh. Kabarnyo kapan dio kagek wisudanyo dio? Oh, bulan 6, eh? Oh, bener lah, bulan 6 itu kagek semesteran kan mulai kan? Iyo. Oh, wisuda, wisuda, eh? Oh, yang kemarin-kemarin, ya? Tapi kalu lah mulai sidang ni, insya Allah lah lulus tu lah masih. Kemarin kan kuncinyo di proposal itu. Kalu proposal lulus, aman. Tinggal lanjut sidang bae. Selesai ini kan masih ado revisi, pasti dak mungkin dak katek. Pasti itu. Iyo. Kito masih ke kampus. Ngurus-ngurus itu belum nak apo, jilid kan segalo macem. Iyo, masih itu. Belum, kito belum selesai masih urusan itu. Yang jelas kito nak nyelesaike revisi dulu kan. Selesai revisi baru pacak di-ACC nak dibuat jilid segalo macem. Soalnyo yang ini kito narok di ini kan perpus kan itu, eh. Heeh. Oh, berapo banyak jadi perpus tu, eh? Apo yang lamo-lamo? Cak mano yang lamo-lamo itu, eh? Bingung jugo apo di. Oh. Iyo, eh. Heeh. Oh, pacak SP di sini. Biso dak SP di sini? Iyo, semester pendek ngulang itu. Oh, biso, eh? Oh. Oh, iyo, bayar emang, iyo. Per SKS dio kan bayar kan? Iyo, iyo, bener. Galak. Iyo. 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 Kemarin jadi berapo SKS Yoni tu? 24, eh? 24 tu lah, eh? Yang kurang itu SKS tu saro dio. Pacak dak dio kalu lebih SKS ngembek yang ini, yang kecik-kecik dio? Melo semester bawah mak itu dio biso dak dio? Dak biso, eh? Ah, dak pacak memang, yo. Kalu lebih dio, lebih biso bae. Kalu lebih SKS. Kalu lebih dak biso. Oh, dak biso jugo masih? Oh, oh. Iyo, iyo, iyo. Oh, lah sudah mak itu dio, eh. Heeh. Dari mano itu? Terus, eh? Oh, kalu zaman dulu, eh, pacak dipake itu. Misalnyo 24 SKS gitu, eh. Ah, yang dibutuhke cuma berapo SKS kan, ado sisa lebih, misalnyo kan, 4 SKS, eh. Nah, kito biso melok ngulang yang mata kuliah yang lamo. Misalnyo dapet C apo kan. Ah, melok adik kelas kito, gek. Mano? Sini. Oh, di sini. Hah? Masuk ah? Oh, situ. Kirain nak masuk sini. Sini be. Kalau sekarang lah sudah te ini galo, jadwal galo sudah. Dak pacak berubah-berubah. Sini be. 9.000 dia. Ada khusus lah, Kak, 50. 50 kurang ya. Dak apa-apa, ribu-ribu. Dak apa-apa, ribuan ya, ada sok-sokan juga. Ya, ya, sini, Pak, ya. 50. Yo. Oke, alhamdulillah udah selesai, guys. Ini hari ini gak konsen atau gimana, guys? Oke, guys, mungkin videonya sampai di sini dulu aja, guys. Nanti kita akan bertemu lagi di video saya selanjutnya. Terima kasih untuk kalian yang sudah menonton dan terima kasih juga untuk kalian yang sudah subscribe, like, and comment ya, guys. Oke, guys, tetap salam santuy ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.